samo što da kažem, sad sam bio u vrtiću, ali više ne idem, moje seke sad samo ide i reću ti šta sam radila u vrtiću neki dana. Prvo smo nešto farbali nekad, malo smo preslivali, ruke čistata, nešto tako. Malo smo pričali priče, igrali smo se na polju kao sad. I malo smo crtali, bojili, malo pjevali pjesme i to i malo malo smo se igrali, što smo ponijeli neke igračke, tako. Malo smo ponijeli rusake, neke otječe ako se spilamo, tako, malo tako. Ok, goodbye.